Meraba, men H arifi. Baq, menim nasıl sesim bar, H! Kel, dost olayıq. Meni yazmağa ögren ve H arifinen başlağan sözlerni tap. Men böyle yazılam, sen de meni yazmağa tırış. Er bir H arifke bas ve onıñ arqasında saqlanğan bu arifnen başlağan sözni ögren. Qoraz, qoşaf, qıyar, qurma, qamır, hortum, havyar. Bugün sen H arifinen tanış oldıñ, qırımtatar elifbesiniñ qalğan ariflerini de ögren. Em oynamaq, em ögrenmek artıq mümkün, balalar! Yañı saytqa davet ete sizni Qırım Juniorlar! Mında bekley pek meraqlı ve faydalı oyunlar! Ana tilni ögrenmege aşıqıñız, ey dostlar!